Pastor le deacon pahnih ti. Mah khan pastor hun kal hmasa usih law pastor hi zei bantuk minung nih dah a ṭuan awk si a qualification kha a tlangpi in cun zeidah pastor ka ṭuan ti tik ahhin zei khi dah a ṭuan hnga dingmi cu si Khrihfabu ah a cipciar te cun chim awk cu a har lai na tein a tlangpi in zei khi dah pastor i a rian bik cu si hnga? Paul nih Timote sinah fiang tein a chim i pastor dirhmun le deacon dirhmun pawl vialte kha ṭha tein a chim i a tlangpi in ka vun chim siah cun pastor cu pastor kan ti lengmang mi hi thlarau laksawng rak si. Thlarau laksawng 18 19 cun thlarau laksawng rel ning hi khi nupi ṭhit lo i um khawhnak tiang te hna na va rel a si ah khan cun 25 20 cung khi um. Paul nih khan keimah bantukin nupi ṭhi loin um kho u law nupi ṭhi loin um dih u law ṭha hnga a ti bantuk nupi lo um khawhnak laksawng tiang na rel a si siah cun thlarau laksawng hi 20 cung a um. Asinain a rianṭuannak hi ti a tlangpi thlarau laksawng thlarau nih a pekmi hi 18 19 a si. Curuangah 18 19 ti cun teacher pastor teacher timi kha a fonhmi zong an um cawnpiaktu pastor ti kha a fonh a ṭhenmi zong an um caah a number kha cu 18 19 ti a tlangpi in ti ko selaw cu thlarau laksawng 18 19 lakah cun pastor timi hi thlarau laksawng pakhat a si. Cucaah cun nini pastor a ṭuanmi hna zong hi pastor laksawng ka ngei bak na ti a si siah cun na pehzulh awk si. Ei kei cu pastor laksawng ka ngei lo na ti siah cun nang nang nanmah zong kha ṭuan awk a si hnga lo. Ahcun evangelist zong hi ahopaoh nih evangelist ṭuan phung a si lo bantukin pastor zong hi ahopaoh nih ṭuan phung si lo. BTh ka dih, BD ka dih, Bible kum nga ka cawng ve ti ringawt khan pastor ka ṭuan lai kan ti siah cun kan i palh ngaingai lai. Bible siang tu hi ahopaoh nih kai ahcun a ṭha bakmi si. Sinain pastor ṭuantu hi holawng nih dah ṭuan lai ti cun pastor laksawng a co bak mi nih pastor a ṭuan awk si ti kha vun chim ka duhmi si. I pastor ti cu tukhal a si bantukin a bik cem i vun kha mi cu tampi in ka chim lai lo i pastor i rian biapi cu a turun congh le khalh le a bia i cawm kha si ko. Cu a bia na cawmnak ahcun phungchim zong ai tel lai, thlacam zong ai tel lai, va hnemh, va len va kai zong ai tel lai. A tlangpi thu in pastor timi appointment tukhal timi min nih sullam a langhtermi cu tukhal a rian cu turun rawl pek le sahrang chung i kilven a si bantukin pastor a rian cu a turun kilven zohkhenh thlarau ti le rawl pek hi a rian biapi bik cu an si ti kha tawite van chim ka duh i ho nih dah pastor ṭuan awk si tiah cun pastor laksawng a ngeimi nih pastor a ṭuan awk si ti kha chim ka duhmi si. Tu hi kan zoh hna nan ngei sasai lo nan na ra nan ṭuan ti. Bible siang kai lo mi te pastor hi ṭuan khawh salai maw? Si Bible Pastor laksawng a neih neih lo ti cu va thahnak phung cu a har ngai lai dah tiah ka ruai. Ah har lai te na ruah ti. Ah pastor laksawng a ngeih le ngeih lo tahfung a har na ti siah cun thlarau laksawng dang vialte zong kha tahfung an har dih ko lai khat dih mi ka si. Kha kha cu na ka halmi si lo caah na ka halmi cu Bible siang kai lomi nih tah pastor ṭuan awk ṭha maw na ka ti. Pastor ṭuan pastor na ṭuan khawhnak hnga ding caah Bible siang na kai a hau ti ka ti hrimhrim lo. Asinain asinain Bible sianginn kai cu Bible hngalhnak a si caah turun kha Pathian bia in ka cawm hna lai na ti siah cun Bible siang kai lo bak i Bible na theih a si siah cun Bible siang kai a hau lo. Sinain Bible sianginn kai ṭung lo i Bible a theimi si cu Mirang na si ca vialte na rel khawh dih siah cun na si kho ko. Khi Bible siang na kai lem lo zongah khan Bible na theih siah cun vei a ṭha tuk ko. Asinain kannih Laimi che cun Bible sianginn kai lo i Bible theih cu vei khi theory sawsawh si lai te ka ruah i Bible siang kai lomi nih Bible a theimi hi cu nan theih ning hi a tling hrimhrim lo khi. Cun kan theihnak a tling ti cu ka ti lo nain a kaimi bantuk khan a kai lomi nih Bible a kher khomi ningcang a tlai khomi hi atu tiang rih cun an um tuk lo in ka theih ko. Hmailei ah cun um zong an va um te sual zong ko lai nain ti kha van chim ka duh mi si. Hmunhma zong nih khan a neih lai cu. Cun Khrihfabu hi rammui i Khrihfabu a um ka te zong kha um lai cu. Cun pastor laksawng a ngeimi nih khan cun khoika hmun paoh ah a ṭuan awk cu a si lonak zawn a um lai i cun Baibal sianginn kai lo tein Bawipa nih laksawng a rak pek na hlan lio kan pa le kan u le zarh sarih Baibal sianginn kai in pastor hna an rak ṭuan i cun event zei kan ti lai thawngṭha bia chim vak hniap ma vak hniap ma pin nangmah hi pastor kan ṭuan piak ko an ti i pastor an rak ṭuanter mi ka mi har lio caan ah an rak ṭuan i thluachuak ten tar tiang an rak ṭuan ko ve. Sihmanhsehlaw atu i caan le hmun sianginn kaimi hna an hong tampi le theihnak hngalhnak a tampi hnu ah khan cun a timh zong kha hohmanh an i tim ve pek lai lo ve. Laksawng a ngeimi te nih cun Bible ca a cawng ve mi te nih a pastor ṭuan hi cu a ṭha bak ko atu i chim bantuk khan.